Bonsoir à tous, j'ai essayé de faire le facial hair de Jack Sparrow et it's an epic fail. Je suis Vincent Duverger, bonsoir. Depi mo gagn 41 an, mo ena pwal lor mo zepol, mi om, mi koala, je suis Christophe Salambert. Voici tout de suite ce qui vous attend au sommaire. Au sommaire. On va démarrer cette émission par le sujet qui fait couler beaucoup d'encre cette semaine. Le ministère des TIC a reissue un communiqué sur la loi de ce qui peut et ce qui ne peut pas être posté sur les réseaux sociaux. Ouais. En guise d'avertissement, nous reviendrons sur cette affaire dans notre reportage de la semaine. Exactement. On continuera avec les faits divers de Christophe Saint-Lambert. Po, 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 po ! Et puis nous terminerons ce Sok Info avec l'info pour les nuls. Aujourd'hui, Lydia va nous parler de l'affaire Mamy Ravitomanana. Eh, to pa koz mo ma, hein ? C'est son nom, boug-la. Ah, ok. Cette émission vous est présentée par McDonald's. Christophe Saint-Lambert et Vincent Duverger, avec Lydia Nonne et Yanesh Siambar. Sok Info, l'info qui vous soque. Mais avant tout, démarrons par ce premier sujet. En effet, cette semaine, le ministère des TIC a reissue un avertissement à tous les internautes expliquant clairement que tout ce que vous postez sur les réseaux sociaux peut se retourner contre vous. Ah ! Voilà. C'est littéralement ça. Exactement comme ceci. Et il faut faire attention puisque vous encourez jusqu'à 1 million de roupies d'amende et 20 ans d'emprisonnement si votre contenu est jugé undesirable. Nous avons rencontré deux personnes qui vivent un petit peu dans le danger et qui acceptent de prendre le risque de faire du contenu undesirable. Quel courage ! Reportage. Depuis 2021, on ne peut plus tout dire sur les réseaux sociaux. Certains contenus peuvent être jugés indésirables et ainsi vous coûter jusqu'à 1 million de roupies d'amende et 20 ans de prison. Mais certains à Maurice vivent dans le danger, comme ce duo d'humoristes. Ils animent régulièrement une émission d'infos satiriques sur les réseaux sociaux. À tout moment, si tiatia pa kontan, ils prennent le risque de finir en prison. Nous les avons rejoints ici, dans un sous-sol, loin des regards. C'est ici qu'ils travaillent, soukou soukou. Mo apel CS. E mwa, mo apel VD. Ou kapav koz normal, nou pou koriz ou lavwa an post-prod, hein? Pa kas latet. Ok, ok, seye alor. Ok. Ok. Be, rakont nou, ki'nn arive, kifer ou pe gagn traka? Me la, nou pe gagn traka ki bannla dekouver ki nou fer dan nou, kouma dir, nou aktivite profesionel. E si bannla kone, be nou, kisannla, be nou riske gagn problem ar sa. Pa dir mo nom. VD. Se sa, voilà. E ki ou fer exakteman, hein? Nou fer dimoun riye. Nou fer komik komik, be pou sertin dimoun, se Oh, problem, ayo, dimoun pou ankoler, bril zot, bril zot. Aujourd'hui, faire rire est devenu un métier dangereux. Une blague mal placée et le contenu devient indésirable. Enn zour nou ti pe fer joke dan nou lemision lor bann junior ministers. Lerla, aswar dan tanto, nou koumans tann bann vann lapolis pe pase. Wi, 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 wi. Eh, zot pou gagn anpale. Tousala nou ti pe tande dan semin. Mo dir, ala misie, ala nou al ferme. Kouma PM ek so Yo, pa dir sa, pa dir sa, pa dir sa, si nou pa pou kapav dir. Nou pe, anfin, li pe badine, li pe badine. Nou pa kapav fer sa. Non, mo pa koz so konfor. Pa, ayo, Bondie, pa dir sa. VD. Bien entendu, CS. À présent, nos deux humoristes préfèrent vivre cachés. Ils ne sortent plus, de peur de trouver l'inspiration pour un sketch déplaisant. Lot fwa la, nou trouv leminis Shakeel pe marse lor laplaz Point Destiny. Ok? Sa madam la ti pe araze, sipa ki ete. Me se sel landrwa mo ti ena pou fer tintin. Dimoun. Ti dir nou pa koz sa. Ayo, ayo, sorry. Nou pa gagn problem. Pa gagn problem. Enn gran dimoun sa. Personn pa tata lor laplaz kot nou. Sirtou pa dan lesid, nou pa tata laba. Non, nou tata dan lesant. D'accord, merci beaucoup pour votre intervention. Mersi. Mersi ou mem. Mersi. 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 Alors même si la liberté d'expression n'est pas la liberté de dire n'importe quoi, espérons tout de même pouvoir parodier l'actualité. Le Big Bazar est de retour chez Manjoo. Jusqu'au 6 septembre, venez visiter nos 14 magasins à travers l'île. Profitez de big, big discounts sur une variété de produits et faites des économies de folie. Le Big Bazar chez Manjoo, c'est le bazar des bonnes affaires. Manjoo, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion. À présent, place à votre moment préféré de cette émission. Et les statistiques le montrent clairement, le viewership augmente maintenant. Voici tout de suite les faits divers de Christophe Saint-Lambert. C'est très flatteur et merci pour ça. Direction Pamplemousses, enn madam 30 an, linn pa'nn kokin enn, me de pake. Quoi ? De pake ourit sirzele dan enn sipermarse. Pa zis sa, linn kokin krevet osi e lezot frwi de mer. Kan kesier la inn remarke ki madam la inn kokin, madam la inn sove, lerla kesier la inn tay deryer li ansam avek so garson ziska ki zot ariv ziska kalbas kot zot inn telefonn lapolis. La question se pose, kifer kokin frwi de mer kan limem li ena enn moul ? Direction Choisy, dans le sud. Ah, ouais. C'est pas mon Choisy. C'est pas mon Choisy, c'est ton Choisy. Choisy dans le sud, kot enn boug 48 an inn gagn trape, pa parski linn kokin kwa ki se swa, no, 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 nehi, nehi, nanti. Alor, ki'nn arive, linn fer tilanbik. Tilanbik, se enn alkol artizanal, e apre perkizision de so domisil, lapolis inn gagn 20 baril de 100 lit. Wow. E linn gagn trape, il a été arrêté. Erezman, lapolis est là pou kas li sa, pou fer zot travay, voilà. Nou res dan Port Louis, malgre ki an se moman nou dan Quatre Bornes. Enn dokter, 86 an, viktim de vol. Ay, ay, ay. Alor, eski inn kokin so elektromenaze ? Non. Eski inn kokin so meb ? Non. Voler la inn kokin preskripsion. Preskripsion, man. Nou pa ankouraz sa bann akt la, nou kondann sa bann akt la, me boug la li malin. Li vreman malin, e Vincent, mo ena pou dir twa, si to latet fer mal, ena Viagra dan larme, frer. Direksion SSR Airport, enn konstab 47 an ki'nn sorti Dubai, inn gagn trape avek 33 gram mas. Non, mo pa pe koz mas pomdeter, me 33 gram mas gandia. Gandia ek 6659 ti papie ki dan site nou apel sa tol. E se so bann koleg ladsou ki'nn aret li, de karne OCB slim, 53 karne gize, 30 karne OCB normal. Enn so bann kontak inn deklare, "Eh be, sa ki bizin trap karne papie la?" Oh non ! C'est tout pour moi. Prenez bien soin de vous et des autres surtout. N'oubliez pas le problème. Et on rappelle qu'effectivement, Christophe a dit toutes ces phrases. Ce n'est que par pure coïncidence. Il ne connaît pas la personne qui a été attrapée avec tous ces petits papiers. Ouais, faut pas qu'on le dise, hein. À présent, une info peut-être a paru un petit peu compliquée pour vous, a peut-être été un petit peu difficile à comprendre depuis octobre 2025. Oui. L'affaire Mami Rameshwari. Eh, pa bon, pa koz bon, man. C'est le nom du boug. Aïe, aïe, aïe. L'affaire Mami Ravitomanga a fait secouer la presse et les journaux par son détournement de fonds mirobolant. Aujourd'hui, c'est Lydia Nunn qui va nous en parler dans l'info pour les nuls. Sa mirobolan. Mirobolan. C'est, ouais, waouh. Salut les nuls ! Aujourd'hui, on va parler de l'affaire Mami Ravatova, ce nom qui est écrit en bas là. Laisse-moi regarder. Vous avez sûrement dû entendre ce nom-là quelque part, non ? Mais qui est Mami ? Non, c'est pas une ti matant fer gato sa. Non, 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 non. Mami Rava, sa nom ki'nn ekrir la la, est un puissant homme d'affaires malgache réputé proche de l'ancien ministre Andry Rajoelina. En octobre 2025, grosse crise politique à Madagascar. Rajoelina quitte le pouvoir et Mami, lui, arrive à Maurice. An jet prive, silteple. E si koumadir to ti anvi ariv Moris kasiet kasiet, mo pa ti pe panse koumadir jet prive enn bon lide non pli, non? Sa enn kout la, letan li arive, lezotorite morisienn sinteres a se zafer. E la, makaroni gate. La FCC enquête notamment sur les 7,3 milliards qui auraient transité vers Maurice. Maintenant, Mamy est arrêtée le 24 octobre 2025, notamment pour des soupçons de blanchiment d'argent. Et évidemment, il est présumé innocent. Et depuis, bah, il est en prison. Et là, quand même, ça fait quand même 300 jours qu'il est en prison, hein. Et sa défense dit, s'il vous plaît, vous pouvez pas garder ce monsieur-là indéfiniment dans la prison, hein. Arrive un moment, et sans procès surtout, pa kapav fer sa. Et là, la FCC répond et dit, eh, si on le libère, ah ben, il risque de s'échapper, non? Li la depi 300 zour, Mamy anvi sorti. FCC pe dir non. Mamy li anvi resorti. FCC pe dir. Mamy dir, mais s'il te plaît, je veux sortir. FCC dir, non, non, non. E lakour li, ben, li ankor pe reflesi. Voilà, donc maintenant, quand quelqu'un va vous dire, est-ce que vous connaissez l'affaire Mamy? Vous pouvez répondre, ah oui, je connais. Allez, bye bye mes nunules, à la semaine prochaine. Ce qui nous amène à la fin de cette édition. Ayo! Merci de nous avoir suivis. Merci vous autres. Bien évidemment, comme à chaque semaine, nous allons effectivement inverser nos closings, c'est-à-dire que nous écrivons la conclusion de l'autre. Qui commence? Je commence, tu as commencé la semaine dernière. Allez, vas-y. Eh oui, cet épisode est maintenant terminé. L'occasion pour moi d'aller chez mon tailleur afin de retrouver un costume pour la semaine prochaine. Même si j'aime beaucoup cette chemise de mon grand-père, il faut l'avouer, ça sent le moisi. Allez, gros bisous à tous. Bisous kot zot pe ete. Ouais, merci beaucoup. Je pense pas que ça soit très correct d'embrasser les gens dans cette partie-là. Ça dépend qui. Et pour moi, je vais vous dire que get mo moustas ek mo goti, vous autres, zot konn Athos, Porthos, Aramis ek D'Artagnan. Mo prezant mwa le cinquième mousquetaire, Tip Timoune. Si to araz mwa, mo pena lepe, me mo tir mo ti kanif mwa. Tiens, tiens, la voilà pour toi. To pa'nn santi nanye? C'est pas grave. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition. D'ici là, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.